Assalamualaikum guys, kembali lagi di Jelvano Channel. Jadi kali ini saya mau mukbang tumis jamur, jengkol balado, dan lalapan mentah guys. Oke guys, sebelumnya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada para subscriber saya yang telah mendukung channel ini. Yang belum bergabung di channel ini, mohon dukungannya dengan cara mensubscribe channel ini. Dan jangan lupa juga guys, ditekan tombol loncengnya agar kalian tidak tertinggal dari video-video terbaru Jelvano Channel. Oke guys, sebelum makan kita berdoa dulu. Berdoa dimulai. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Sebelum makan, kita minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys, nggak pakai lama, nggak pakai ribet, langsung santap guys. Saya mau cobain jamurnya dulu nih guys. Jamur, tumis jamur. Bismillahirrahmanirrahim. Enak guys. Jadi tekstur jamurnya ini kenyal, mantap. Kita campurin dulu nih ke nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Asli enak. Jadi di sini saya pakai bawang goreng guys. Ini jengkol balado. Enak. Ini jamur kenyal, tapi bumbu-bumbunya tuh meresap, jadi enak guys. Ini jengkol empuk guys. Dan juga nasinya nih 1 liter. Oke guys, kebetulan nasi 1 liternya sudah habis, jamurnya sudah habis, dan lalapan mentahnya sudah habis, sama jengkol baladonya kagak habis, guys, karena sayanya sudah kenyang. Jadi video kali ini saya akhiri dulu. Semoga dengan video ini bisa menghibur kalian semua. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa di subscribe, like, comment, and share ke sosial media kalian. Sampai ketemu besok lagi, guys.